Ачасен пурнӑҫӗ аслисен аллинче. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна республикӑра 31 ача пурнӑҫран сарӑмсӑр уйрӑлнӑ. Пушарсенче, аварисенче, шывра путса тата ытти сӑлтава пула. Кӑҫал ҫакнашкал инкексен шучӗ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан чакнӑ пулин те ҫитӗннисен тимлӗхе ҫав-ҫавах ҫухатмалла мар. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ҫак кунсенче тӑватӑ ҫулти Даша ялта каннӑ. Хӗрача, паллах, инкеке лекесси пирки шутламан та. Кукашшӗ машинӑпа утӑ илме кайма тӑнӑ, Дашӑна килте юлма ыйтнӑ. Хӗрача вара кӗтмен парне тӑвас шухӑшпа машин кузовӗ ҫине хӑпарса пытаннӑ. Анчах та савӑнӑҫ вырӑнне пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Хускалса каять, Даша вӗренне, пӗр часть вӗренне ҫӗре пӑрахать, урапа кустӑрмапа ҫаврӑнса каять. Тепӗр пайӗ ӑна хӗстерсе хурать борт ҫумне. Вот вара сразу больницана илсе каяҫҫӗ Елчӗк больницине. Елчӗк больницинче первая помощь параҫ. Сан авиаци чӗнеҫҫӗ Шупашкартан. Вара Шупашкара илсе лӑхаҫҫӗ пире. Иккӗре, ирхине иккӗре эпир уже кунта пулнӑ. Ӑна переливание, ай, плазма переливать турӗҫ, хатӗрлерӗҫ операцине, тӑхӑрта вара операци пуҫларӗҫ. Вӗрен хӗрачан икӗ урине те йывӑр суранлатнӑ. Вӗсене сыхласа хӑварас тесе тухтӑрсен ултӑ сехет операци тума тивнӗ. Ҫур ҫултан ача ура ҫине тӑрас шанӑҫ пур. Операци йывӑр пулчӗ, эпир унта кӗтсе лартӑмӑр. Сухожилисене, нервӑсене соединять турӗҫ, зашивать турӗҫ, открытый раны, закрытый раны пирӗн пулнӑ, бедровой кость ҫӗмрӗлнӗ со смещением. Унта штифсем лартрӗҫ. Халь ӗнтӗ чӗрӗлсе пыратпӑр, уже ун пек йывӑр тесе каламасть, перевязкӑсене те ун пек реагирует тумасть. Тавтапуҫ ӗнтӗ врачсене, пысӑк спасибо Игорь Витальевича, Андрей Олеговича, пӗтӗм персоналсене. Статистика тӑрӑх, шӑпах пӗрре тӑватӑ ҫулхи ачасем йывӑр суранланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 15-17-ри ҫамрӑксем час-часах больницӑна лекеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Дмитрий Скворцов. Травматологи уйрӑмне вӑл тӗттӗмре велосипедпа ярӑннӑ чух лекнӗ. Ӳксе ура пӗҫҫине йывӑр амантнӑ, ӑна васкавлӑ пулӑшу машинипе Муркаш районӗнчен тӗп хулана илсе килнӗ. Апла пулин те арҫын ача икӗ урапаллӑ тимӗр ута пӑрахмастӑп тет. Унсӑр пуҫне ачасем пиҫсе кайнӑ тӗслӗх йышлӑ. Ҫулталӑкне клиника центрӗнче ик ҫӗре яхӑн тӗрлӗ ҫулти пӗчӗк пациент сипленет. Екатерина Иванова 10 уйӑхри Костьӑпа кунта ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче лекнӗ. Ача сӗтел ҫинчен вӗри шывпа ларакан куркана туртса антарнӑ. Эпир апат ҫинӗ вӑхӑтра манӑн ача хутӑн кӗпе утатчӗ. Сӗтел ҫинче пирӗн кружка тӑнӑ. Кружкӑра кипяток пулнӑ. Скатертьне туртса илсе кипятокне ал ҫине лекрӗ. Ун хыҫҫӑн вара пӗтӗм хырӑмӗпе, аллипе, пичӗпе ҫурӑм ҫине карӗ. Пӗчӗкскерсем ытларах чухне хӑйсем ҫине вӗри апат тӑкса яраҫҫӗ. Хӗрнӗ утюг ӳкереҫҫӗ, духовка алӑкӗсене ярса тытаҫҫӗ, шӑрпӑкпа выляҫҫӗ тата ытти те. Йӑлтах ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула. Врачсен практикинче ача выльӑх апачӗпе ларакан вӗри витрене кӗрсе ӳкни те пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем ачасем пиҫсе кайни синрен килет. Ҫавӑнпа пиҫсе ан кайтӑр тесен питӗ ачасен сыхлас пулать. Виҫҫӗ, тӑватӑ ҫулччен ача ӑнланмасть вӑл. Чи пӗлтерӗшли, ачасем сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗх ҫулсерен сахалланса пырать. Ҫакӑнта инкек тӳснисене тухтӑрсем вӑхӑтра пулӑшу панин тӳпи пысӑк. Сыхлакана Турӑ сыхлать теҫҫӗ пулин те специалистсем ашшӗ-амӑшне яланах сыхӑ пулмалли, ачасене хӑйсем тӗллӗн хӑварма юраманни пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Мария Никифорова, Михаил Солин.